Wanika mikono bila waka na masatano. Wanika mikono tata na basura. Wanika mikono tasuna bani. Wanika mikono chama siku para bravo. Akaruru kariwa. Najini. Badala ya kusema ni kwa kumaliza ile soko la zikizwa nyuma. Ni kwa kusaidia ile soko ya nyuma sio mchezo. Ni kwa kusaidia ile soko ya nyuma sio mchezo. Bwana kutoka sauti yetu sana. Hauna mkono kwa sababu kama Waliwa Abadeka di phone Imagine I'm going to conclude kama yanatana tukana kwa nini wote mtanga kujiana wapi bana si na wote mtuslawe kwa nini yeye tujiane kencha wote jambo ya masikofa wote jambo tujiane kwa mmoja wote kwa kumanyanga donga kalisaidia mpaka ulina burungi kwa wote jambo ya tujiane wama Wata bibi yao amani kama jirani kencha kwa wote jambo ya masiko FM chetamu mwendaka tangaza mwenda masiko FM na chi radio kwa chi kama sakata kwa chi radio kwa chi sakata kama sakata kasoro kwa chi Nicho chireke tukisomola. Nicho chireke chobadoge na mchireke. Wacha aliye miaka ijue na. Nicho chireke na kama chukua chireke tofa yesi mumuni. Kabisa ngamba. Mwana abidi damu. Enyagala. Mutara makuba kuchenda musabu kama radio chi. Ikwetana tunja panga kuchenda mwenda. Kakonya za mwenda masimu kama radio kwa chi. Uli aturi na kurudi ile takaba tu wanaonia mkono wote leo. Mama. Mauli zanga tekolo. Nabukuze. Bana wewe Nachi. Wanaomba kwa chi. Inaona matongo na vinaisha kwa chi. Tokukanya. Mugagambe. Ndia basanje bachaliyo. Bana mama lekonja. Tunyesonga wachi tuli wano nga tuli basatu ngabe twatandika olugendo lw'amameka olw'abasatu nze nesigala mu kyalo sula nange nasigalayo okuba ebijja ekyalo nkikutte bubi nkikutte bulungi bagange tubaagala nnyo mwebale kujja mwebale kutubageranga buli mwaka noloniwomba gikonkole bbiri Amini mwane tana njagala mpulire akalulu n'engalo eby'omusajja gwe bayita Kyewalabye Kisekulo oyo omusajja oyo omanyi kyoterema antawaanya nnyo kyotereka entawaanya nnyo abantu bamu bantawaanya ate katugugomyewo lero tobeerawo ebisimanyi ologa ebivulu by'abalala naye omusajja oyo anyimiriramu n'abagamba ayina kukola Mumupera kalulu kama Kisekulo. Yaman. Njagala mpulira kalulu kamanyi aka honorable chairman. Neda si chairman. Honorable Minister Cheire Aruna Kasolo. Yaman. Cheshu. Mama nyo
Big Pig wamulabye. Wanda mulaba. Awula wali wawula kati huno yatandeko kikuwa wali foni. Afuse barasta. Hali wosi. No. Na iwa edika. Nama. Nama mbona ndeko timu wanange tuaweteka. Dokita Jerali. Dokita Big Pig. Jamaa mtu wakulala kwa. Dokita Songo jiko. Waliokula kule chochote cha Big Pig. Mshimula Big Pig. Mumu bayo Big Pig. Nenda jabu Big Pig. Kaye tajiri yake. Tani abizi. Dokita mumulise wali. Abantu bamulabeko. Ono yasimu. Baranga njagala kusaba. Twadirize. Honorable Minister. Jango tubuzeko. Chairman Executive. Honorable Neda. Neda honorable Jakuja. Jango tubuzeko. Mukora kuba Honorable Minister je. Anja kutiri wa Honorable Minister Jango tubuzeko. Chairman. Weleka Honorable Minister. Weni organiza no kunyiga natuwe chikabu. Aizo kunyiga natu gamuli de cup. Ya au galo na kalulu. Nachi Sitimatik. Chotela beba ile mikumba. Banyange Masiko tumwebaza nnyo kubanga tukuŋŋaanyiza wano ate ateeseteese bulungi atuleeseeko awutu tuli basanyufu nnyo era twebaza nnyo abaana baffe bannamasaka Mazira Tone muganda wange ne Sona Beni n'abaana bonna ate nga ne Kenzo naye mwana waffe wano era tulinga wano wane Kasanja wenyine wano Kenzo oyo n'abaana bonna tubeebaza nnyo mwenna nze mbadde sirabako muntu mungi bw'ati ng'asasudde n'ajja Masigo musajja w'amaanyi nnyo era bamwepangako bamute wayinza okuba nga wali abamwepangapangako naye Masigo munteekateeka akyali w'amaanyi nnyo nze kanzire wali bannange nange ngende okusimba obugere buze badde okusimba obugere mwebalinyumulole ddala Barabakoze ensobi ebansembyayo ate ng'olwo mukama wange nze mbeera wano nammwe bakuba ebyobulamu bingi ebiri wano abakyala mugambe mwagala ki mwagala kaki mwagala ki saawa zino ebidongo biggwe kati kyetukola ogamba bwoti kasolo mu kisekulo kasolo muki ate n'abafiirako obufiizi tuzire oba tubeerewo oba tubiibye tuzire tubiibye kasolo muki n'abafiirako Kyenjagala okubagamba kiri kimu omusajja ono